Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Wodia zache Sumonaenda pafumbi kwambiri ndiye muona kuti makuangawa apita koma ndifuna mumve izi. Ndithokoze nonse akuluakulu a Secretary General running mate yanga Bambo Ndirande ndi akuluakulu nonse amene muli pano. Ndikufuna kuti aliyense amene ali pano paika amve kuti ndikuthokoza chifukwa cha kubwera kwanu. Ndikuthokoza aliyense wa inu chifukwa cha kubwera kwanu. Zakambidwa zambiri pano, koma aliyense amene wabwera pano mumve mumtima kuti Ambuye akudaliseni ndikukuthokozani. Choyambirira chifukwa cha nthawi. Choyambirira ndifuna tizifunse mafunso. Tikamati chisankho nemana khandika icheni pang'ono. Tikamati chisankho timapanga chisankho chifukwa chani? Timapanga chisankho kuti munthu uzisankhire amene wamukonda. Now 5 years imene tapasidwayi, 5 years ndi nthawi yofunika kwambiri. Chingakhale mbanja zaka 5 zoyambirira ndizofunika kwambiri. Umadziwa kuti amunangawa usiku akamalota amazuka ndikumayenda
iwe uzithamanga uzikagwira ndikuzagoneka. Pakapita zaka 5 zonse zakhalidwe lawo umazikani kodi umaziziwa. Chimozimozinso boma likalowa zikamata zaka 5 umakhala utaziwa kuti awa andipanga ine kukhala okondwa kapena awa andizunza. Pakapita zaka 5 zaka 5 ndi mtunda wa utali. Zaka 5 ni mtunda wa utali. Ndiye munthu ukapanga chibwana pa tsiku lokavota wazipha wekha, wapha anako, wapha mtundu wako, waluza wekha. Chimene ndifuna kukuwuzani ndi ichi. Ziko lino ndifuna ndayankhe anyerenda ananena kuti chikuvuta ndi chani. Chimavuta tusichina iya. Ine ndili mboma momo. Ndine Vice President komanso Minister of State for Public Service Delivery. Chimene chimavuta mboma chitonena kuti anthu samakhala pamalo pawo. Mundimvese, anthu samakhala pamalo pawo. Ndilanena kuti aliyense pa mbuto yache. Ndiye ndi chimozi manifesto. Tikamati manifesto ndi chani? Manifesto ndi zimene anthu amalemba atafufuza kuti anthu akusowa chani, tiyapangire chani, ndi mmazika manifesto. Manifesto si zinthu zoti mmangolemba kuti anthu asangalale. Manifesto ikatulusidwa muzifunsa kuti kodi zimene zikunenedwazi zikuyankha mafunso kapena zangolembedwa. Mwafunsa mwachisanzo monga ineyo ndikufuna president kapena ndikufuna vice president, ndikuuze ni chilungamo. Ineyo sindimasusukira maudindo, sindisusukira kukhala president, sindisusukira kukhala vice president. Koma ine chimene chimanimvesa chisoni ndichonena kuti anthu ngati ife tili ndi maudindo koma zopanga zathu timapangisa anthu ovutika, anthu opanda mayina, kumasauka. Ineyo ena kumaina kuti pakali panopa akukhala ngati kuti akutukwana achakwera. Ine sindingatukwana achakwera. Ndi bwana anga ndi president ndi apasa ulemu. Koma chinthu ngati sichikuyenda bwino unena kuti icho sichikuyenda bwino, watukwana. Pakali pano olo tonse tikapangana lero tonse kupangana kuti tinene kuti Sabola amakoma. Mukakamutenga Sabola kumtafuna akoma. Sabola angakome foti mwanenda inuyo. Sabola ngati ali osakoma ndiwo wawa azitani kodi aziwawa. Ine ndali munthu womaliza kukatenga mapepawo. Ndali munthu womaliza. Why? Cholinga changa sikususukira u president. Tilipo twambiri aliyense afuna kale president. Ndefunso nkumati andipasa jina funso ndikumati kodi abale tonse amene tikufuna u president sitingakambirane ndikuona kuti angatisogolere pa tonsefe ndani? Komano aliyense ine nakhala omaliza kukatenga mapepala kwa chani ndimadikira kuti ati andipeze ndani, azandifunse kuti iwe tigwirizane tigwire ntchito limodzi, olo ndisakale vice president palibe kanthu, olo ndisakale president palibe kanthu. Koma amene wandiitanayo apange zonena kuti Amalawi apume. Ndikuti mundimvese, ine nali womaliza kukatenga mapepala ndakatengera kunzuzu anthu sakutenga mapepala bwanji
ndimadikira kuti mwina mwache zimene ndimalankhula zoti okuba mmoma iyayi okuba mmoma chisamange mwina wina wache akuluwa apanga chidwi kuti iwe tabwera tigwire ntchito limodzi, olo ndisakale vice president, olo ndisakale president, bola mfundozo anthu atani kodi nadikira ndipeza aliyense paika ine ndima ndati abale nonsenu ndima pomalache limodzi lomweli. Kodi munaona ana kale ine ndili mwana timakhala mbali mwa msewu ndikumaona gali moto muli mwini wake ikudusa vu yanga iyo munapanga iti pepani chifukwa chidibwe mazi kaye. Ife atu chimene ndinganene gali moto ikadusa timafula gali moto yanga iyo vu yadusa inaso yanga iyo vu yadusa koma tikamati yanga iyo koma mkati mwa mulimu wachetu iwe ulipanja uli yanga iyo komanso ena ndikamaona ma presidential candidates ena ine ndikala president ndikamayang'ana makuti ine yanga iyo inu iyayi zina umati ukaona umanina kuti you are taking my life for a joke. Inu alisango samba tuka akazaka ndapita mfa ndikatenge mapepala ndikale president ine ufulu ulipo koma tidziwe kunena kuti kutesa mavuto a mziko muno safunika chibwana, kusafuna kukambirana uyu voti yake ipita uko uyu voti yake ipita uko uyu voti yake ipita uko kusafuna kugwiriza nako. Inu ziko limudziwe kuti asogoleri timafuna tikale ma president si chifukwa choti tithandize anthu iyani koma tikale ife aini yake tikanakala ndi chikondi tikana kumana ndikuti oloni sakale president mukhale inuyo bola anthu apulumuke zinali zabwino. Ine sindikulirira president iyani ndimanena kuti chimene Mulungu afuna kundipasa andipasa kumene ndikuchokera ine munthu osauka kwambiri ntchito ndimalirira ine ndimati abwe Mulungu mukandipanga ine kukhala mphunzitsi wa ku primary ndikukula njinga moto ya Yamaha ambuye ine olomjanitenga ineyo mwandikwanisa koma Mulungu anditusa kumene koko mpaka na kuzakhala vice president ndimati ambuye Mulungu chasala pano kwa ineyo ndikubwezera kwa anthu zimene mwandipangira. Ndikamalola misika kapena nyumba zathu wala nyumba zathu osauka muzaone nyumba ndimakhala ine nyumba imene yoyo mati yosaukayo mmene mama Mulungu analwamo kalekale sana tulukemo amakhala muti ndiye ndikalwamo inozichepesa Mulungu tu chilowere mmenemo sanatani kwani ine ndimalwa ndikutuluka ozichepesa ni ndani Mulungu akumwamba nonse muli apa ndino anthu woopsa kwa jenako onse andale timanyada monsemu kumako kupasani osapasani ulemu lero ndumukuopsa kale timazemba maliro machitika maliro iya sandiimbire ndatopa koma lero timachita kuyenda kuti pale maliro mwamvera kutiko maliro pamene ndikunena kuti aliyense akhale pamalo pake. Ukapeza munthu akhala pamalo pasakhala pake amatosedwapo. Vuto lalikulu limene lili mboma wina sakunamizeni boma ili achakwera apresident chakwera zimene amafuna kuti zichitike muno zizi kuchitika chifukwa chake anthu oti agwire ntchito sana akhale pamalo pawo. Mupeza ndipo za chisanzo ananena kuti tizisesa namba iti tiye ndi tizisesa bwera chili maliko anthu anayamba kusesa zapitirira anasiya
ndiri ineyo ine silinganene kanthu kuti apangani chakuti munthu ndikusapanga iyoyi zachibwana silimafuna moyo wa munthu. Ine tinaberekesa ana mchipatala manja awa, ana manja umu, anthu amwalira manja umu. Moyo wa munthu ndiwopsa zachibwana iya. Alipo anthu ena mmakomo akulephera kugona chifukwa chani? Umphawi. Ineyo pakali pano ndabwera vice president mwayimayima inu kuku ndakupangirani chani kuti mbwere kunoku palibe mwanyamukako kubwera panopo kusonyeza chikondi. Mzako akakukonda iweso mdani kodi ukonde. Palibe apapa amene ali mwini wache munthu, nonse ndinu ana a Mulungu. Ndimanena zulo kuti mwalira talira nthawi yayitali ndi umphawi. Mwana akamalira akulira mwana kumatsa kubwera ndi switi tontola iya tontola kutenga switi paka kumika switi kama mwana matani. Sokono munthu wankulu wa ndevu zache akulira iyo utenge switi kuti paka ase kula kukamwa. Sopano lero mwazunzika nthawi yayitali mwalira ndi umphawi, chisango chisala pang'ono ndi andale akubwera ndika 15,000 ka t-shirt alipangani ino kali nzeru. Nthawi ino njoti mukavote mwa nzeru. Nkhani ina fetereza ine ndili komeko achakwera ananenadi zona tifuna fetereza mugule nthawi yake yokwanira. Osamunamizira munthu silinganamizire a president ifati ndikuendera mbali ya ukuyo akuendera ukuku. Ayi chilungamo kumanena zoona. Chifukwa kumunamizira munthu Mulungu azakulanga. Anasimikizika ndipo anandisankha ine ngati state minister responsible for public service delivery. Fetereza achitike. Wogula fetereza ako mayo amayo ngondo. Kuli anthu koka kula fetereza ukupezeka anthu amene sanayina kula fetereza alikomweko. Mbava ndikamati mboma muli mbava ndinakamati nthawi yake akutipanga interview Wanda Msisha ndinanena kalekale kunena kuti mboma muli mbuzi. Ndinati mboma muli mbuzi. Anthu iya wanena bwanji ndati iyayi asali mbuziyo isamuguze. Asali mbuziyo isamuguze. Asali mbuzi isamuguze. A president zoni bakale fetereza zonse anapanga koma kuli anthu amene sanalumbilire kuti akhala president, amene samamumvera president, samamuopa, amangopanga zawo. Pamenepo pamene pali vuto. Munthu anthu akamapanga zopusa mboma pali zinthu ziwiri: wachosa ntchito wammanga. Tsopano anthu akuba sakumangidwa dziko lingayende iyoyi silingayende pang'ono pomwe. Ndifuna ndikusimikizireni pano kunena kuti nkhani ya mafuta ikuvutayi. Nthawi zinatu Mulungu akakwiya trouser lomegeramba imagwa. Trouser lomegeramba imagwa. Nkhani ya mafuta a president anapanga kuno bwino koma anthu osaopa kumafuta ako uyu wapita. Mboma muli anthu amene akuyendesa boma lija amene sanalumbilire kuti ndi ma president. Chifukwa chani? Amaziona kuti ifeyo a president timaziwana nawo, ifeyo ndi achipani chakuti zimenezo zimene zikuononga. Baibulo Eli anali ndi ana ake awiri, ana Eli amapanga zawo muziwa Mulungu anapha. Chikanakhala kuti anthu onse opanga zopusa boma akumangidwa, akutosedwa ntchito, ziko bwezi likuyenda bwino. Ndiyeno makamba nkhani za ucheni za
timbane mwafusa nkhani zokuza na 500 million, half million ya mwana zimene zamdalemba sine iya ndiye musandifuse zolemba za ini yaje zimene zozo mkafusepo mweko komano kungodabwa yakoka muntu umata kudabwa atu inu mwadaba kuti langa mwanayo akamwalira kwa mafuso kumanina kuti nanga kuti boma limasintha mukazati inuyo mwachoka hapo ndalama zija azapeleke ni ndani chifukwa boma linalo zonda kuti ife tuiziya pamenepo ngani ina imene yopeteka chatenga ndi chikundizunza ichi ndachinyamula kalekale chimondilemera ngani ndionera kuti ziko la Malawi kuti liende bwino anthu waje ndi inuyo siku lokavota mukavote mwanzeru ndikulimbikisa kuti mavuto mukwaziwa nokha aliyense mavuto akwaziwa tiyesese kunena kuti aliyense paika tisapange za chiwawa tisadane. Lero ndikulankhula pano ngati munthu amene azapikisane nawo pampando wa president. Mazulo pano ndikulankhula ndi chipani china chake ndachita kwayimbira kodi inu aliyense apita paika mitu yathu ikugwira ndiye nakuti ayi chuzi ndikubwera ndatibwera mawa ndikukumana ndi president wina wa chipani chachikulu kukambirana tumbanaiti ngani ndita kumaka kabila ineyo ndifanikane president pa 16 ipo inaosafika hapo ngani ya ikulu isakale ya maiko usi ngani ya ikulu ikale mavuto mati mkakala nyumbamo mmavutika tikamati pakomo panu ndiye moyo wanu aliyense wali hapa akafika kwao ngati ulibe bulangete zikaoneka kuti komweko ulibe chakudya zikaoneka kuti komweko ndiye ndikofunika kutenga wa ukulu ndikupempha onse amene akupikisana kunena kuti uziyeze weka uli ndi anthu so anthu ene akafika akupangisa msonkhano ngati banki nkhonde tiyeni tigwire ntchito limodzi. Ine ndikunena panopo sindikususukira upresident kuna vice president ndikususukira ntchito kuti anthu ziyayendere bwino kukambirana nawo konseku kufuna kuyesa njira yonena kuti zokuba zithe anthu tisamanamize fetereza nthawi zino tikati fetereza tiyapasa anthu alandire fetereza osati kupuni pana kukuvundira m'manja kupuni iyayi ndiyeno maundi awa mukandiona kuti ndikuyipa mpaka na kumapeto ngati president muziwe kuna kuti akana ena awafu naime pauka ndiye musavotere iyayi chifukwa limenelo ndilitima akukeza za iwowo ndiye akazawo tiyang'ane anthu ali anthu apapa usiku amazuka akumanda kazonse kuzuka kumabale ganji njala ena musewa kamaenda wakamangulakula nikanangofaini mavuto ndiye mfundo zimene ndifuna kuti mpite nazo nasi aliyense akali pa mbuto yake ukapasika kuti ndiwe accountant pangazawo accountant pasapezeke wina wachewe woti ndi wachipani asakuuze za nzeru achipani ali ndi vuto ngwani kapena masamba suma asuka utapika zimateka umasuka usandani usanapike ineyo ndinapeza chinthu choopsa chimozi choti muchidziwe ndikululireni boma limayipa nthawi ino yoti tupanga chisankho zipani zoti boma siliyenda bwino zimayambika nthawi zino amayamba kugawana maudindo amayamba kugawana jadi
maudindo mupeza secretary general, treasurer general, onse achipani akulu amati ife tinafabulu tijepo mpanopa nkuona chipani cha udia zake madabwa kuna kuti papa tunda ya papa palibe anthu odziwika ambiri. Chifukwa chani? Sindi kufuna unaza nivutise kuti nafabulu ayi ukaasiya kabwera na kondowe akondowe tabwera awawa na secretary general tukugwira chito limozi nsanje tukaronga koma ngati ndikuona kuti awa paunduna sangakwanise ndikaasiya asakwiye ndikakati wa ku DPP awa ngoti haleluya amen wa ku DPP wagwira chani kodi agwira chito koma mucha chipani chatu choka chipani chanucho muda muli anthu ambiri wopanda nzeru kakhaleni mwazimvera nokha. Ziko lino likufunika anthu amene alibe ntchito ndi dyera, alibe ntchito ndi za iwo ali ndi ntchito kuti akawombole Amalawi. Ndibwerezanso pano achakwera zikanakhala kuti zimene amafuna tonse mboma mutikugwizana nawo tikuchita pakali panopo sibweza kupanga kampeni koma akalankhula president chakuti chichitike osachitika president samakhala nzako. Ine ndo achakwera sinazolowere ndine vice president ndakumana nawo ndi bwana kugwira nawo ntchito ndi bwana nkuona ndili vice president woyamba Malawi munomo osakangana ndi president ndine woyamba. Chifukwa chani? Ndimadziwa kuti uyu ndi wamkulu kakalakwika tikambirane chonchi. Koma lero muli zipwirikiti bridge iyo yanasolo yapo bridge imene jayo azungu ananyanyala chifukwa anthu amboma amanena kuti tipaseni ndalama musanamange. Ndiye amene ajawo ananyanyala kumapita nachita kwapempha azungu aja nauza president inawadi atenga akuti esesa nabweresa wauza kuti bridge muimange muimalize ndiyang'anira ine aliyense amene ayerekeze kuti akupemphe ni ndalama ine ndi musukulu amene yoyo. Ziko lino lalowa kumphanga chifukwa chonena kuti anthu akuba, anthu samvera president, anthu akupanga zawo koma no sakupasidwa chibalo. Pomaliza abale anga mabwera pano tizithokoza Mulungu kuti tili ndi moyo. Siku lokavota mukakumbukire chikumbutima. Siku kavota fanya t-shirt kapena nsalu mukavote chifukwa cha chikumbutima. Musadane ndi wina aliyense. Bible mulibe kuti chenti mulenge munthu kapena timulenge mulomwe anati mulenge munthu edi osati mulomwe mtumbuka ayi. Komanso anthu mmandabwisatu chimene madabwa nchonena kuti timakonda kuna kuti awa atumbuka awa achewa awa alomwe upeza akunenayo kuti yayi ineyo pakali panopa antumbuka iyayi kupeza wampasa biba ntumbuka. Somono iwe uti ntumbuka iyayi pachipani koma wampasa mimba chopya ndi chani? Ukala naye muchipani ndikumpasa mimba chopya ndi chani? Kunama tumene kujani I love you tumbuka iwe. Ife ndi Malawi tikondane. Ambuye woziwa kudalisa akudaliseni aliyense paeka akupaseni moyo wautali. Mumukhulupirire Mulungu. Unena kuti zovuta zathu zizatha tsiku lina. Mavuto ena sangate chifukwa ndi dziko lapansi koma zinazi zizatha. Ambuye akudaliseni muyende ndi mtendere zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri president achipani chathu chokondedwa chakodya zake
alibe mlandu Dr. Michael Biswick Usi. Hoja zake tikufuna tikuthokozeni kwambiri chifukwa cha uthenga wabwino. Aliyense wazimvera yekha eti tithokoze president ndi zimene anthu timayembekezera kuti timve kuno. Secretary General, ndi nthawi yanu kuti mutitsogolere kuti president athu tsopano ayimirire pamalo pano atitsogolere kunyamuka kuti tizipita. Zikomo kwambiri. Sindikwera galimoto kuchoka pano, ndiyenda nanu mpaka na uko. Tajama. Hoja zake tazimvera tokha kuti ndiye president achipani chathu chokondedwa ayenda tiwaperekeza galimoto akakwera kusewu. Tikumva bwanji Dr. Michael Usi 2025 pa 16 September. Bomailo zikomo kwambiri amayi ndi abambo. Apa ndiye pamapeto pa zochitika zathu a Black Missionaries. Nyimbo kumeneko pamene president akuchoka pamalo ano. Zikomo kwambiri. Anzatwa Black Missionaries didikire twamono musaimbe kaye pali chochitika china. Musaimbe kaye. And this is one of the things that is leading to failure by the government to rectify some of the challenges the country is going through. What I'm trying to do, what I'm saying is, the president is the leader, but when he gives instructions, directives, not all directives are carried out. People sit down, discuss the directives, and even sabotage the directives, and yet they go unpunished. That is what is the problem. Now you're also saying that you will be discussing with leaders of some political parties for a possible alliance. Are you suggesting that you are not contesting? No, I'm contesting, but what I'm saying is, I'm looking at a bigger picture. It shouldn't be about Michaels, it should be about people. I can forego the presidency for the sake of Malawians. In as far as I'm concerned, Malawians first, myself and others second. But if I'm not going to find anybody, and there's going to be a condition, what I want, one, we should not be nepotism. Corruption should be rooted out, and we should be serious about helping Malawi. And another thing which is very critical, political parties, the political gurus in the party, they shouldn't influence government business. Let professionals do what they know best, because they went to school for that. That's what I'm saying. Who are these leaders you are discussing with? No, I'm not going to tell you now. I'll tell you after we have discussed and the outcome is known. Not MCP? I've told you I'm talking to everybody, that I'm not going to tell you which party. And I'm not going to cry on anybody's back, because I have
what it takes to be a president. So it's not that I'm going to say, please can you take me? No. I fear nobody in terms of contesting, but I respect them all, because who has been chosen by the Lord will be the one. Thank you so much. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.